chlod y fo I ti o Dduw. Ti yw ein digonedd a'n diogelwch. Ti yw ein gobaith a'n gogoniant. Ti yw ein llawnder a'n llawenydd. Diolch a chlod a fo I ti o Dduw. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi I roedfa ddigidol yr wythnos hon. Diolch I chi gyd am ymuno ni. Bydd y myfyrdod heddi yn cael ei harwen gan Alun Lenni. Diolch o fawr iawn I Alun o flan llaw am ei waith. Ac am ei waith wythnos I wythnos hefyd yn golygu y roedfa hon ac yn paratoi yr emynau. Croeso I chi gyd. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli arni heddi. Pan ddaw mab y dyn yn ei ogoniant, a'r holl angylion gydag ef, yna bydd yn eistedd ar orsedd ei ogoniant. Fe gesglir yr holl cenhedloedd ger I fron, a bydd ef yn ei didoli oddi wrth ei gilydd, fel y mae bugail yn didoli'r defaid oddi wrth y geifr, ac fe esid y defaid ar ei law dde, a'r geifr ar y chwith. Yna fe ddywed y brenin wrth yr hau ar y dde iddo. Dewch, chwi sydd dan fendith fy nhad I etifeddu'r deyrnas y baratoi I chi seiliad y byd. Oherwydd bym ymnewynog a rhoesoch fwyd I mi. Bym yn sychedig a rhoesoch ddiod I mi. Bym yn ddiethyr a chymerasoch fi'ch cartre. Bym yn noeth a rhoesoch ddillad amdanaf. Bym yn glaf
ac ymwelsoch â mi. Bym yng ngharchar a deithoch ataf. Yna bydd yr rhai cyfiawn yn ei ateb, arglwydd gofynant, pryd ath welsom di newynog ath borthi, neu'n sychedig y rhoi diod i ti. A phryd ath welsom di'n ddiethyr, ath Gymru di'n cartre, neu noeth y rhoi dillad amdanat? Pryd ath welsom di'n glaf neu yngharchar ac am weld ath i? A bydd y brenin yn ei hateb, yn wir, rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ac i chi ei wneud un o'r lleiaf o'r rhain, fy mrodyr, i mi y gwneithoch. Mae datganiad annibyniaeth America 1776 yn cynnwys rhagair enwog a luniwyd gan Thomas Jefferson oedd ymhlith nifer o rhai o dras Cymreig wnaeth arwyddo'r ddogfen hanesyddol honno, llawer ohonyn nhw yn annibynwyr o ran crefydd a gwleidyddiaeth. Mae'r rhagair yn datgan credwn yn y gwirioneddau amlwg fod pob dyn wedi cael ei creu'n gyfartal a bod y creawdwr wedi rhoi iddynt hawliau diemwad penodol gan gynnwys bywyd, rhyddid a cheisio apusrwydd. Dyna ddatganiad mawreddog a chlodwyw, ond oedd yn cyfri dim mewn taleithiau fel Alabama yng nghanol yr 20fed ganrif, lle roedd pob dyn ddim yn cynnwys dynion, menwod a phlant croenddi, ond nhw ddim yn cael ei ystyried yn gyfartal. Roedd hi'n anghyfreithlon i bobl ddu eistedd yn yr un rhan o'r bws a bobl wyn, yn yr un rhan o barc cyhoeddus, neu'r un bwyty a phobl wyn. Ym 1963 o dan arweiniad Martin Luther King, cafodd ymgyrch ddi-drais yn erbyn y gwahaniaethu hyn ar sail hil ei gynnal yn ninas Birmingham, Alabama. Cafodd King a miloedd y bobl ddi eraill eu harestio neu camdrin yn filain gan yr awdurdodau. Cafodd y frigad dân o'r chymig i ddefnyddio pibellau dŵr pwerus i wasgaru'r protestwyr, ac fe wnaeth yr heddlu ddefnyddio cŵn ffyrnig yn ei herbyn nhw. Ond gweitha'r adledigaeth greulon, fe wnaeth y protestwyr ddal ati gan drefnu'r ymgyrch o gapel y bydyddwyr yng nghanol y ddinas. Wrth i'r sefyllfa droi'n fwy treisgar, fe gamodd yr arlywydd Kennedy mewn
a dechrau'r broses o wneud gwahaniaethu ar sail hil yn anghyfreithlon. Roedd hi'n ymddangos fod y protestwyr wedi ennill, ond roedd aelodau'r mudiad hilio'r y Ku Klux Klan yn gandryll. Bythefnos ar ôl i Martin Luther King draddodi i araith fawr I Have a Dream, sy'n cynnwys gobaith am blant bach gwyn a phlant bach du yn Alabama yn dal dwylo fel brodyr a chwiorydd, fe wnaeth 4 aelod o'r clan osod bom yng nghapel y bydyddwyr tra roedd ysgol Sul yn cael ei chynnal. Fe laddwyd 4 merch fach ddu gan y ffrwydiad, ac ynafwyd 20 arall yn ddifrifol. 4,000 o filltiroedd o Alabama yn ei gartre yma yn Llansteffan, fe glywodd John Petts yr arlunydd yn newyddion erchyll ar y radio. Penderfynodd bod y rhaid gwneud rhywbeth, bod angen gweithred o gariad Cristnogol i wrthwynebu'r casineb. Fel gwrthwynebydd cydwybodol, buodd Petts yng ngwasanaeth ambulans y fyddin yn yr ail ryfel byd, gan weld canlyniadau erchyll casineb wrth wasanaethu yn y Dwyrain Canol ac yn Ewrop yn y rhyfel yna. Cafodd Petts ei eni yn Llundain, ond gan iddo symud i Gymru yn ddyn ifanc ym 1935, mae'n cael ei ystyried fel arlunydd Cymreig. Fe luniodd nifer o ffenestri lliw hardd fel hon yn Eglwys San Pedr Caerfyrddin, sydd gyferbyn yr ysgol gelf, Oriel Myrddin nawr, lle buodd yn darlithio am flynyddoedd. John Petts greodd y ffenest yn drawiadol hon yng ngwesty'r Llwyn Iorwg ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol Caerfyrddin 1974, i ddathlu mae ar y safle yno y cynhaliwyd yr orsedd gyntaf yng Nghymru. Ond roedd hynny yn y dyfodol. Nôl ym 1963 wnaeth John Petts o'i gartref ei weithdy yma yn Llansteffan benderfynu creu ffenest i gymryd lle yr un oedd ar ddelwedd o Iesu Grist a chwalwyd gan y bom yn Alabama. Buodd yn trafod y syniad gyda David Cole, golygydd ifanc y Western Mail. Papur oedd yn gwerthu dros 100,000 o gopïau erbyn hynny, fel lawnsiwyd y pêl genedlaethol. Yr unig amod oedd na roedd neb fod cyfrannu mwy na hanner coron, sef tua 2 bunt heddi. Ffenest gan bobl Cymru fydde hon, medde Cole, nid gan un dyn cyfoethog. Codwyd yr arian y fewn dim o amser, ac fe deithiodd John Petts i'r capel yn Alabama i wneud mesuriadau a chael syniadau ar gyfer y ffenest. I ddechrau, fe luniodd gynllun am ffenest ar y thema heddwch, gyda cholomenod y dyfyniadau o'r bregaeth ar y mynydd, ond roedd yn rhy soft, meddyliau Petts. Roedd angen delwedd a neges gryfach. Dyma fe'n llunio ffenest fawr wirioneddol drawiadol, gyda delwedd o Iesu Grist fel dyn di, fel petai ar y groes, gyda 2 law fawr iawn, y naill yn gwthio yn erbyn casineb ac anghyfiawnder, a'r llall yn un agored sy'n cynnig maddeiant. Mae'r cefndir glas a phorffor yn cyfleu heddwch a gobaith, tra fod yr enfys uwch ei ben yn atgoffa ni o ddewidion Duw ac yn symbol o gymod hiliol. Mae geiriau Iesu o Fengil Mathew 25:40, You did it to me, ar y ffenest yn neges clir i'r tyfysgwyr hiliol wnaeth ladd y plant bach, ac yn neges hefyd i bobl Cymru wnaeth ddangos cariad Crist drwy'r weithred o gyflwyno'r ffenest. Ac ar draws y gwaelod mae'r geiriau, Given by the people of Wales, UK. Bydd lladdfa'r plant yn drobwynt yn yr ymgyrch dros hawliau bobl ddi yn America, a'r ffenest yn symbol pwerus. Yn y gwasanaeth yw dadorchuddio Mehefin 1965, dywedodd y perchedig John Cross byddai'n fodd yn atgoffa nhw'n gyson bod yna bobl yn y byd yma sydd eu calonnau'n llawn cariad a brawdgarwch caredig. 30 mlynedd union ers hyn i gyd, mae grŵp y gerddorion o ardal Caerfyrddin wedi teithio i'r capel yn Birmingham, Alabama, i berfformio yn y dathliadau yno ar yr union Sul hwn. Mae'r cyswllt yn parhau. Ond 30 mlynedd hefyd ers hynny, mae casineb tuag at bobl sydd o hiliogaeth gwahanol yn dal i fod yn corddi yn America, yn Los Angeles, dinas yr Ynghylion.
Mae'r arlywydd Trump wedi hala milwyr mewn i hebrwng miloedd o bobl ddaeth o ganoldir America i weithio yng California nôl i'w gwlad ei hunain, gan gynnwys bobl y Guatemala, y wlad sy'n destun apêl cymorth Cristnogol eleni. Buodd llawer o'r bobl hynny'n byw yng California ers degawdau, yn ennill cyflogau ac yn talu trethu. Mae'r arlywydd yn anghofio, taw disgynyddion mewn fudwyr o rannau eraill o'r byd, Ewrop yn benna, yw trwch bobl America. Felly mae digon o angen y Crist sydd yn y ffenest hon yng ngapel y bydyddwyr yn Birmingham, Alabama, i herio bobl heddi o hyd. Fe wnaeth John Petts ddarlunio Iesu fel dyn di mwyn dangos fod Crist yn uniaethu gyda'r gymuned Afro-Americanaidd, yn wir bod Duw yn caru pawb beth bynnag yw lliw eu croen. Ac os ydym ni, neu unrhyw arall, yn erlyd pobl am bod yn wahanol i ni, fe ni'n croeshoelio Iesu Grist unwaith eto. Trwy hyn i gyd, rhyfeddod fawr y Ffenest yn Alabama yw bod y gymuned Gristnogol yno 30 mlynedd ar ôl yr ymosodiad ffïaidd arnyn nhw, yn dal i ryfeddu at y ffaith bod bobl dieithr mewn gwlad fach bell nad oedd bron neb ohonyn nhw wedi clywed amdani hyd yn oed wedi anfon y fath anrheg. Mae hynny'n glod yn cenedl ni, ond rhaid i ni hefyd barhau i fod yn deilwng o'r clod yna, mewn cyfnod ansicr lle mae dicter tuag at mewnfudwyr yn bygwth taflu cysgod dros ein enw da ni fel cenedl groesawgar. Cofiwn hynny, a'n dyled i Dduw am gael ein geni mewn gwlad o heddwch a llawnder. Mae lle gyda ni yn wir i gyfrif ein bendithion, ffrindiau. Pan wyt arfor bywyd ac o don i don, pan fo ofni suddo yn tristai dy fron, cyfrif y bendithion bob yn un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfri gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. A yw baich gofalon bywyd ddaw wythran, gyda phwysau'r groes yn lleddid ysbryd gwan, cyfrif y bendithion ar nerth i'r daith, yn lle cwyno canu mwyach fydd dy waith. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Os oes rai yn meddu air a thir y llawr, cofia fod i tithau etifeddiaeth fawr. Cyfrif y bendithion mae'n Duw gwerth y byd, eiddod Iesu'n ffrind ar nef yn gartref clyd. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Felly yn y rhyfel mod danlli Duw, paid â di gael onni drosod mai dy Dduw. Cyfrif y bendithion, mae ei enghyl yn dy wylio nesyd gyrraedd fi i'r nef. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Cyfrif y bendithion un ac un, cyfrif gymaint a wnaeth Duw i ddyn. Y bendithion, cyfrif un ac un, syni wneud gymaint a wnaeth Duw i ddyn.
Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Tro'n atat mewn gweddi y bore hwn, gyda chalonau diolchgar. Diolchwn i ti am fywyd, am anadleinios, am gyrff iach am meddyliau clir, am egni ac afiaeth byw. Diolchwn i ti am bobl, am gariad a gofal yn wyliad, am gwfni a chefnogaeth ffrindiau, am esiampl ac ysbrydiaeth pobl dda. Diolchwn i ti am waith, am y tasgau roddais i ni'w cyflawni, am gael gwasanaethu cymdeithas a chydddyn, am gael bod yn gydweithwyr a thi yn dy deyrnas. Diolchwn i ti am eglws, am gymdeithas ein cyd Gristnogion, am foddion gras a bendithion addoli, am gael bod yn rhan o gorff Crist. Diolchwn i ti am Iesu Grist, arglwydd ein bywydau a gwaredwr ein heneidiau. Am ei gariad yn ein cymodi a thi, ac yn ein dysgu garu'n gilydd. Am ei arweiniad yn ein tywys drwy bob argyfwng a thrwy bob awr dywyll. Am ei fuddugoliaeth yn ein codi ni o afel pechod ac angau, ac am y sicrwydd i fod e gyda ni bob amser, ac ym mhob man hyd ddiwedd y byd. Dymunwn fy negu'n diolch nid mewn geiriau'n unig, ond mewn bywydau o wasanaeth ac ymgysegriad. Gwna ni'n barotach i gynorthwyo'r gwan a'r tlawd, fel bo'r bendithion a dderbyniwn gennyt yn llifo drwo ni i'w bywydau hwy. Gwna ni'n dyner mewn gair, yn hael mewn gweithred, ac yn gyfryngau bendith i bawb sydd mewn angen heddi. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw nina i un dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Diolch arbennig i Alun am y myfyrdod hyfryd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. Iesu yn bra,